Empreza Timor-Leste difisil esporta produtu ba merkadu Xina, hafoin governu Xina halo alterasaun ba regulamentu importasaun no rejistu iha Administrasaun Jerál Alfándega. Hafoin pandemia COVID-19, esportadór timoroan sira hasoru dezafiu iha asesu ba merkadu Xina, tanba Xina halo alterasaun ba regulamentu importasaun no rejistu iha Administrasaun Jerál Alfándega. Mudansa ida-ne'e halo esportadór Timor-Leste hasoru obstákulu boot atu asesu ba merkadu ida ne'ebé konsidera nu'udar merkadu ida boot liu iha mundu. Emprezáriu sira hateten durante ne'e empreza sira iha interese atu sosa produtu Timor-Leste maibé difisil atu esporta sira-nia produtu ba Xina, tanba regulamentu no prosesu rejistu ne'ebé komplikadu difikulta sira esporta sira-nia produtu ba merkadu Xina. Ami iha esperiénsia kona-ba halo esportasaun amostra de'it, maibé konsege hetan reeksport fali husi Xina mai ne'e, tanba kauza husi problema rejistrasaun ne'ebé ha'u sente ne'e hanesan mata-dalan ida ba ita para oinsá bele avansa ba oin. No hanesan ami ida ne'ebé mak halo esportasaun kafé ne'e, vista ka network ne'ebé mak ami bele asesu ba importadór kafé sira-ne'e, sai de'it ka, sai de'it. Tanba uluk ha'u konsege kontaktu ema iha ne'ebá, maibé difisil tebes para atu hetan aprovasaun ka. Nune'e Ajénsia Promosaun Investimentu no Esportasaun Timor-Leste realiza semináriu ida buka solusaun atu bele esporta produtu Timor-Leste ba Xina. Workshop ida ohin ne'e atu ita realiza ho kolaborasaun husi Embaixada Timor-Leste iha Xina, Embaixada Xina iha Timor-Leste, ho entidade governu sira seluk, i liuliu ho ita-nia diáspora sira, ita-nia estudante balun ne'ebé mak iha Xina, ho vontade di'ak atu kolabora ho Trade Invest para tau hamutuk informasaun sira-ne'e, para ita atu partilla ba ita-nia emprezáriu sira-ne'e. Tanba ita simu durante ne'e, sira-nia dezafius ne'ebé sira aprezenta ba ami, sira hakarak asesu merkadu Xina, mas dalan atu asesu ne'e difisil loos. Rekizitus balun, informasaun balun ne'ebé dala barak sira seidauk entende ho didi'ak. Tanba ne'e ohin loron ami konsege servisu hamutuk ho parte alfándega Xina nian, sira sei aprezenta iha tempu badak nia laran, orsida halo virtuál de'it, ho prezensa ita-nia adidu komérsiu husi Embaixada Xina iha Timor-Leste iha ne'e mós, para ita atu responde took ba sira-nia preokupasaun, sira-nia dezafiu, sira-nia perguntas. Ami rona katak sira tenke rejistu antes sira bele asesu ba merkadu Xina, bele haruka sira-nia produtu ba tama ba Xina. Iha semináriu ne'e, Trade Invest hamutuk ho entidade sira identifika katak lia mandarin sai obstákulu boot atu komunika direta ho autoridade Xina, nune'e rekomenda ba esportadór sira uza ajénsia ofisiál governu Xina, hodi fasilita prosesu rejistu no sertifikasaun, hodi bele fasilita produtu Timor-Leste iha merkadu Xina. Produtu ne'ebé Timor-Leste esporta ba rai-liur mak hanesan kafé, baunila, kamii, kakau no produtu sira seluk tan. Tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, tinan 2025, Timor-Leste esporta produtu sira ho totál millaun 126 dolar amerikanu. Romualdo Neves, GMN.